Yo nunca creí en el amor que te arrastra al abismo. Ese que te hace cuestionar si eres hombre o solo un eco de lo que tu padre esperaba. Pero cuando José me besó por primera vez en el calor sofocante de un olivar en Jaén, supe que había cruzado una línea que no se borra con oraciones ni con vino. Ese beso no fue romántico, fue una declaración de guerra contra todo lo que me había enseñado a odiar de mí mismo. Y en esta tierra de olivos centenarios y hombres de manos callosas, las guerras se libran en silencio, hasta que el primer disparo resuena como un trueno en el pecho. Mi nombre es Juan. Y crecí en las afueras de Jaén, donde el sol quema la piel como un castigo divino y los olivares se extienden como venas verdes que alimentan la codicia de familias como la mía. Mi padre, un terrateniente con más hectáreas que escrúpulos, me crió para heredar no solo la tierra, sino el peso de su hombría, casarme con una mujer decente, llenar la casa de hijos que trabaja en el campo, y callar cualquier debilidad que oliera a pecado. Los hombres de Jaén no se doblan. Hijo, me repetía mientras me obligaba a cargar sacos de aceitunas hasta que las manos me sangraban. Pero en el fondo, yo ya me doblaba. Solo que nadie lo veía. No hasta que llegó José. José era lo opuesto a todo lo que representaba mi mundo. Venía de los barrios bajos de la ciudad, donde las casas se amontonan como latas aplastadas y el desempleo es un compañero de cama más fiel que cualquier amante. Tenía 25 años. Ojos negros como el aceite virgen que recolectábamos. Y una sonrisa que cortaba el aire como una hoz afilada. Trabajaba de jornalero en nuestros olivares. Uno más de los que mi padre contrataba por un salario de miseria. Pero José no era como los demás. Hablaba poco. Pero cuando lo hacía, sus palabras eran como raíces que se clavaban en la tierra seca de mi alma. Nos conocimos un agosto, durante la recogida de la aceituna. Cuando el calor hacía que el sudor se mezclara con el polvo y los hombres se quitaban las camisas para no asfixiarse. Yo, el hijo del patrón, supervisaba desde la sombra de un tractor, fingiendo autoridad que no sentía. Él, con el torso desnudo brillando bajo el sol, cargaba cestas como si cada una fuera un desafío personal. Nuestras miradas se cruzaron por primera vez cuando una rama se rompió y una aceituna rodó hasta mis pies. La recogí. Y él se acercó. ¿Jadeante? Con esa risa baja que sonaba a secreto compartido. Señorito, ¿me deja que le enseñe cómo se hace de verdad?, dijo. Y en ese momento, algo en mí se quebró. No era solo su cuerpo, fuerte y marcado por el trabajo, era la forma en que me miró. Como si viera al Juan real. No al heredero impostor. Desde ese día, el olivar se convirtió en nuestro refugio precario. Nos veíamos al atardecer, cuando los jornaleros se iban y mi padre se encerraba en su despacho con botellas de anís. Hablábamos de todo y de nada, de cómo Jaén olía a tierra fértil pero ahogaba a los que no encajaban. De sus sueños de escapar a Madrid y abrir un taller de mecánica. De mi miedo a confesarle a mi madre que prefería los libros de poesía prohibida a las misas dominicales. José me contaba de su infancia. De un padre alcohólico que lo golpeaba por ser blando. De una madre que cosía hasta la medianoche para pagar deudas. Aquí, Juan, ser pobre es un pecado. Pero ser como nosotros, eso es la condena eterna. Me dijo una noche, mientras yacíamos en la hierba, con el cielo estrellado como testigo indiferente. Yo lo besé entonces, torpe y desesperado. Y él respondió con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus manos, ásperas por el trabajo,
Trazaban mapas en mi piel que ningún mapa de olivares podía igualar. En esos momentos, el mundo se reducía a nosotros dos hombres en una tierra que nos toleraba solo si callábamos. Pero el silencio tiene un precio. Y el mío empezó a acumularse como deudas en un libro de cuentas. La vida en Jaén no perdona las grietas. Mi familia era el pilar de la sociedad local, dueños de la cooperativa de aceite más grande de la provincia. Con misas privadas en la catedral y cenas con el alcalde donde se sellaban favores con palmadas en la espalda. Mi hermana mayor, María, ya estaba prometida a un hijo de terratenientes de Úbeda. Un matrimonio que uniría tierras y fortunas. Yo era el varón. El futuro patriarca. Y cada domingo, en la mesa familiar, mi padre me recordaba mi deber con frases que cortaban como podaderas. Juan. Un hombre sin esposa es un olivo sin fruto. Seco por dentro. Mi madre. Con su rosario eterno y ojos que evitaban los míos. Asentía en silencio. Pero yo veía el miedo en ella. El mismo que me carcomía a mí. ¿Y si descubrían que mi corazón latía por José? ¿Qué dirían los vecinos? Esos que chismorreaban en el mercado sobre pecados de la ciudad. José, por su parte, cargaba con su propia cruz. Vivía en un cuartucho alquilado en el barrio de la Aljafería, donde las paredes rezumaban humedad y los vecinos lo miraban con sospecha porque no tenía mujer ni hijos. Su mejor amigo, un tipo llamado Paco que trabajaba en la refinería, le advertía: José, con el hijo del patrón no juegues. Esos ricos te usan y te tiran como un trapo sucio. Pero José no jugaba, amaba con una ferocidad que me aterrorizaba y me excitaba a partes iguales. Nuestros encuentros se volvieron rutina adictiva. Pero también peligrosa. Una tarde, después de una tormenta que dejó los olivares embarrados, nos refugiamos en una caseta abandonada. El aire olía a tierra mojada y a deseo reprimido. Nos amamos allí, con la lluvia golpeando el tejado como un tambor de guerra. Sus besos eran fieros. Sus susurros en mi oído promesas de un futuro imposible: nos iremos. Juan. A Granada. O más lejos. Dejaremos que Jaén se pudra en su aceite amargo. Yo quería creerle. Pero el peso de mi apellido me anclaba. Al salir, nos separamos con prisas. Pero no lo suficiente. Mi primo Luis, un cazador empedernido que patrullaba las fincas como si fueran suyas, nos vio desde lejos. No dijo nada esa vez. Solo una mirada que me heló la sangre. Cuñado, ¿qué hacías con ese jornalero? Parecíais dos perros en celo. Bromeó después en la cena familiar. Y todos rieron. Pero yo sentí el nudo en la garganta. José. Más tarde, me confesó su propio temor: su casero lo había interrogado sobre esas visitas nocturnas. Y en el bar del pueblo, los murmullos empezaban a circular como el vino rancio. El darnos cuenta de que éramos prisioneros no nos detuvo, al contrario. Avivó el fuego. Pero el fuego, en Jaén, quema lento y deja cicatrices profundas. Empecé a mentirle a mi familia con maestría: voy a supervisar la finca de Úbeda. Decía. Y corría hacia José. Él, por mí, rechazó una oferta de trabajo en Córdoba, temiendo dejarme solo con mis demonios. Nuestras noches se llenaban de planes utópicos: ahorrar lo suficiente para un piso pequeño en la costa, donde nadie nos conociera. Pero la realidad era un látigo constante. Una vez,
En el mercado de Jaén. Vi a José regateando por 1 kilo de pan. Y el tendero le espetó: paga como hombre. No como un maricón que gasta en vicios. José no respondió. Solo apretó los dientes y pagó en silencio. Pero esa noche, en mis brazos, lloró por primera vez. No es por el dinero, Juan. Es por lo que piensan que soy. Yo lo abracé, jurando protección. Pero ¿cómo protegerlo de un mundo que me había moldeado a su imagen? Mi propia culpa crecía, cada caricia robada era un robo a mi herencia. Cada mirada compartida un desafío a Dios y al diablo. Imaginaba el escándalo, mi padre desheredándome. Mi madre enclaustrada en la vergüenza. José expulsado como un paria. Y sin embargo, no podía parar. El amor, en su crudeza, nos hacía adictos al borde del precipicio. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta de otoño. En casa, mi padre intensificó las insinuaciones sobre una novia adecuada, la hija de un vecino. Carmen. Con curvas generosas y una dote en viñedos. Es hora de que te cases, Juan. La sangre de los Morales no se diluye con solterías. Yo asentía, con el estómago revuelto. Mientras José me esperaba en el olivar. Con moretones frescos de una pelea en el bar, defendiéndose de un borracho que lo llamó degenerado. No fue nada. Mentía él. Pero sus ojos contaban otra historia, el odio de Jaén se filtraba en cada poro. Y nosotros éramos el blanco fácil. Una noche, después de hacer el amor en la cama de su cuartucho, donde el colchón hundido nos recordaba nuestra precariedad, José me confesó su secreto más oscuro, de adolescente. Había intentado suicidarse, colgándose de una viga en el granero familiar, porque su padre lo había pillado con un chico del pueblo. Me salvó mi madre, cortando la cuerda. Pero el corte en el cuello nunca se fue del todo. Tocé la cicatriz fina bajo su mandíbula. Y juré que no lo dejaría caer de nuevo. Pero las promesas son frágiles como ramas secas. El Vic ACHAM nos consumía. Yo empecé a beber más, escondiendo botellas en el tractor, para ahogar la voz de mi conciencia que gritaba pecado. José se volvió distante, trabajando dobles turnos para ahorrar. Pero sus manos temblaban al tocarme, como si temiera romperme. Los rumores llegaron a mi familia, mi hermana María me confrontó en la cocina. Con voz susurrante: Juan. La gente habla. Ese José. ¿Qué hacéis en el campo? Padre está furioso. Dice que estás arruinando la reputación. Yo negué, con la boca seca. Pero el miedo se instaló como una raíz podrida. José, por su lado, perdió a Paco como amigo. El tipo lo evitó después de una noche de copas donde alguien soltó la bomba. No quiero problemas, José. Tú y el señorito. Eso no acaba bien en Jaén. Quedamos solos, más unidos que nunca. Pero el aislamiento era un veneno lento. Cada abrazo se sentía como un adiós diferido. Cada beso un riesgo calculado. Y en el fondo, sabíamos que la tormenta vendría. No con relámpagos, sino con el trueno de una verdad expuesta al sol implacable. La grieta se ensanchó una mañana de septiembre, cuando el aire de Jaén ya olía a vendimia y a secretos a punto de fermentar. Mi padre me llamó a su despacho. Un antro oscuro lleno de layers amarillentos y retratos de ancestros con miradas acusadoras. Estaba de pie junto a la ventana,
fumando un puro que llenaba el aire de humo acre. Como si quisiera ahogar las palabras antes de pronunciarlas. Siéntate. Juan. Ordenó. Y su voz era un filo envuelto en terciopelo. No era una invitación. Me senté. Con el corazón martilleando como un pistón defectuoso. Y él soltó la bomba sin preámbulos: he oído cosas. Sobre ti y ese. José. ¿Es verdad que os veis a escondidas en mis olivares? El mundo se detuvo. Recordé todas las noches robadas. Los susurros bajo las estrellas. El calor de su cuerpo contra el mío. Negarlo era instinto. Pero mi voz salió ronca. Traicionera, padre. Son chismes de envidiosos. Él rió. Una risa seca como corteza de olivo. Y se acercó, clavándome los ojos como estacas. Chismes. En Jaén. Los chismes matan reputaciones. Hijo. Y la nuestra no caerá por un capricho tuyo. Mañana hablo con el cura, arreglarás lo de Carmen. Y a ese jornalero. Lo despido hoy mismo. No quiero degenerados en mi tierra. Salí de allí con las piernas de plomo. El veneno de sus palabras corroyéndome las venas. Corrí al olivar, donde José descargaba sacos bajo el sol que ya picaba como aguijones. Le conté todo, con la voz quebrada. Y él se quedó inmóvil. El sudor perlando su frente como lágrimas no derramadas. Entonces, se acabó, murmuró. Y en sus ojos vi el abismo, no ira, sino una resignación que dolía más que un puñetazo. Intenté abrazarlo, pero se apartó, como si mi toque ahora lo contaminara. No. Juan. Tu padre tiene razón. Yo soy el problema. El pobre. El que no encaja. Discutimos. O más bien yo supliqué y él se endureció. Su voz un muro de espinas. Vete a tu boda. Señorito. Yo me buscaré la vida en otro sitio. Al menos. No te mancharé más. Me fui de allí con el pecho hueco. El primer corte de una herida que supuraría durante semanas. Esa noche. No dormí, el fantasma de su rechazo me perseguía. Mezclado con el eco de mi padre, degenerado. ¿Era eso lo que éramos? ¿Un error de la naturaleza en una tierra que premiaba la fuerza bruta? Los días siguientes fueron un purgatorio lento. José desapareció del olivar. Mi padre lo despidió con una patada en el culo y un sobre con 2 semanas de paga. Para que no vuelvas a oler mis aceitunas. Lo busqué en su cuartucho. Pero el casero me dijo que se había ido, dejando deudas y un colchón vacío. Jaén. Esa ciudad de catedrales góticas y murallas árabes. Se sentía de repente un laberinto hostil, donde cada esquina guardaba un juicio silencioso. Mi madre, percibiendo mi tormento, me llevó a misa en la Catedral de la Asunción, donde el incienso asfixiante y las letanías en latín pretendían exorcizar mis demonios. Dios prueba a los suyos. Juan. Me susurró, apretando mi mano con dedos huesudos. Pero Dios no probaba, castigaba. Y yo era el chivo expiatorio de una familia que prefería la hipocresía al escándalo. Cené con Carmen por obligación. Una chica dulce con ojos de ciervo y conversaciones sobre recetas de gazpacho. Pero cada bocado se me atragantaba, sabiendo que su anillo sería mi cadena. Eres tan guapo, Juan.
Seremos felices, dijo ella. Inocente. Y yo sonreí, vomitando por dentro. El vacío me consumía. Empecé a vagar por los olivares al anochecer, buscando rastros de José, una colilla de cigarro, una rama rota donde nos habíamos amado. Una noche. ¿Lo encontré? Estaba en el límite de la finca, bebiendo de una botella de orujo barato, con la camisa desabotonada y los ojos rojos de insomnio. Vete, Juan, gruñó al verme. Pero yo no me moví. Nos gritamos bajo la luna. Palabras como navajas, yo lo acusé de cobardía. El de egoísmo. Tú tienes todo. Tierra. Nombre. Futuro. ¿Y yo? Solo soy el que te calienta la cama. Escupió. Y el dolor en su voz me partió en dos. Lo besé entonces, con furia. Y él cedió por un instante. Sus labios salados de lágrimas y alcohol. Pero se apartó. Jadeante, esto nos matará a los dos. Se fue tambaleándose hacia la oscuridad. Y yo me quedé allí, de rodillas en la tierra, sollozando como un niño. El turning point había llegado, no con fanfarrias, sino con el silencio de una puerta que se cierra. Mi secreto estaba expuesto. No al mundo entero. Aún. Pero a los que más importaban. Y en ese vacío. Toqué fondo, me vi en el espejo de mi habitación. Un extraño con ojeras y una alma en jirones, preguntándome si valía la pena seguir respirando en un mundo que me negaba el derecho a amar. La parálisis me invadió como una niebla espesa. Días se convirtieron en semanas de letargo, comía por inercia. Supervisaba la finca como un autómata, rechazando la mano de Carmen en cada cena formal. Mi padre, satisfecho con mi sumisión aparente, planeaba la boda para Navidad, para purgar pecados antes de Año Nuevo. Mi hermana María me observaba con lástima, susurrando a mi madre, está enfermo. Mamá. Como poseído. Y lo estaba, poseído por el fantasma de José. Por el eco de sus risas en el viento. Por el terror de un futuro sin él. Intenté contactarlo, pregunté a jornaleros discretos. Pero nadie sabía nada. Rumores decían que se había ido a Linares, trabajando en minas. O peor, a la cárcel por una pelea. La incertidumbre me roía, convirtiendo cada noche en una vigilia de pesadillas donde lo veía colgado de nuevo, su cicatriz sangrando. Una vez, en un arrebato, conduje hasta la aljafería, golpeando la puerta de su ex casero hasta que un vecino llamó a la policía. Señorito Morales, vuelva a su palacio. Ese tipo no vale su tiempo. Me espetó el agente. Un tipo con bigote de morsa y prejuicios andaluces. Regresé derrotado. El orgullo hecho trizas. En ese abismo, la mente juega trucos crueles. Recordaba cada detalle, el sabor de su piel salada por el sudor, la forma en que su risa retumbaba en mi pecho como un tambor, el modo en que me hacía sentir vivo. No el heredero muerto en vida que era. Pero el dolor se volvía autodesprecio, porque yo, con todo, ¿no podía conformarme? ¿Por qué arrastrar a José a mi infierno? Escribí cartas que nunca envié, garabateando en cuadernos viejos promesas de huida, solo para quemarlas en la chimenea, viendo las llamas devorar palabras como devoraban mi esperanza. Mi cuerpo se rebelaba, insomnio,
Temblores. Un herpes nervioso que mi madre atribuyó al estrés por la finca. Pero era más profundo, era el alma gritando por liberación. Una tarde. Solo en el olivar. Me arrodillé y grité al cielo, porque yo. Dios. ¿Por qué este fuego que no se apaga? El viento llevó mis palabras. Indiferente. Y solo el graznido de un cuervo respondió. Tocado fondo. Me sentía un cascarón, vacío. Pero extrañamente claro. La parálisis no era el fin, era el preludio de la ruptura. José reapareció como un espectro. Una noche de octubre cuando las primeras lluvias convertían los caminos en barrizales. Lo encontré en el umbral de mi habitación. Empapado. Con una mochila raída al hombro y ojos que ardían de determinación febril. No pude irme del todo. Confesó. Temblando no solo por el frío. Cada kilómetro que ponía entre nosotros era como arrancarme un brazo. Lo arrastré adentro. Secándolo con toallas que olían a lavanda de mi madre. Y hablamos hasta el alba. Desnudando almas en lugar de cuerpos. Me contó de sus semanas, vagando por Jaén. Durmiendo en bancos del Parque de la Victoria. Rechazando trabajos por orgullo herido. Pensé en matarme de nuevo. Juan. Pero tu recuerdo me detuvo. Eres mi cuerda. No la que me ahorca. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras lo abrazaba. Jurando que huiríamos juntos. Al diablo con la herencia. Pero el amanecer trajo claridad cruel, mi padre había oído ruidos. Y la casa bullía de sospechas. El regreso de José fue un bálsamo efímero en una herida gangrenosa. Pasamos esa noche robada tejiendo planes febriles, vendería joyas de familia. Él buscaría un camión para cargar nuestras vidas en cajas anónimas. Y partiríamos antes del alba hacia el norte. Quizás Bilbao. Donde los vascos miraban con menos saña los amores raros. Sus besos eran urgentes. Como si cada uno pudiera ser el último. Y en la penumbra de mi habitación, con crucifijos en las paredes juzgándonos. Nos amamos con una desesperación que rayaba en la violencia. Eres mío. Juan. Nadie nos separará. Murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía. Por un instante. Que el amor era escudo contra el mundo. Pero Jaén no duerme, vigila. Al día siguiente. Mi primo Luis irrumpió en la finca con su escopeta de caza. Alertado por sirvientes chismosos. Sal de aquí. Maricón. El señor Morales te matará. Le gritó a José. Que salía por la puerta trasera con la mochila al hombro. Yo me interpuse. El corazón en la garganta, es mi invitado. Nadie toca a José. Luis rió. Una risa vil que olía a aguardiente matutino. Y escupió al suelo, invitado en tu cama. Querrás decir. Eres una vergüenza para la familia. Juan. Como tu abuelo. Que se arruinó con putas en Sevilla. Me golpeó entonces. Un puñetazo en el estómago que me dobló. Y José cargó contra él. Pero lo derribaron entre dos peones. Lo arrastraron fuera. Pateándolo como a un perro callejero. Y yo. Tosiendo sangre. Solo pude gritar promesas vanas, vuelvo por ti. El escándalo estalló como una granada en la cooperativa. Mi padre convocó una asamblea familiar esa misma tarde. En el salón principal donde colgaban tapices de la Reconquista. Símbolos de pureza que ahora se burlaban de mí. Mi madre sollozaba en un rincón.
El rosario entre dedos blancos como huesos, María me fulminaba con ojos de Judas, y mi padre, erguido como un inquisidor, dictó sentencia: has traído la deshonra a esta casa. Juan, ese animal te ha corrompido. Mañana te internas en una clínica en Córdoba. Tratamiento para nervios. Y si no obedeces, te desheredo. Ni un céntimo. Ni un olivo. Sus palabras eran balas, cada una alojándose en mi pecho con precisión quirúrgica. Intenté defenderme, balbuceando sobre amor verdadero, sobre un Dios que no condenaba el corazón. Pero él me cortó: amor. Eso no es amor, es locura. En Jaén, los hombres follan con mujeres, crían hijos y mueren en paz. Tú has elegido el camino del diablo. Mi madre intervino por primera vez. Voz trémula: hijo, por favor, piensa en nosotros. En el que dirán. El que dirán, el verdugo invisible de nuestra tierra. Más letal que cualquier hoz. Me encerraron en mi habitación como a un leproso, con barrotes en las ventanas y un cerrojo nuevo en la puerta. Los días se fundieron en un limbo de aislamiento, comidas frías deslizadas bajo la puerta, visitas del cura que recitaba salmos contra la sodomía, y noches donde el insomnio me devoraba vivo. Pensaba en José, imaginando sus moretones, su huida a pie por carreteras secundarias, quizás mendigando en gasolineras. ¿Lo habrían linchado en el camino? ¿Estaría bebiendo solo en algún tugurio de Andújar? La culpa me asfixiaba: yo, el privilegiado, lo había condenado al exilio. Escribí notas suicidas en las paredes con uñas ensangrentadas: perdóname, José. Solo para rayarlas antes del amanecer. Mi mente se fracturaba, alucinaba su voz llamándome desde el olivar. Sentía sus manos en la oscuridad. El VKCHDNN había mutado en una agonía pura, donde el silencio era el peor torturador. Y en ese vacío, una chispa de rabia se encendió: no más sumisión. No más mentiras. La fuga fue un acto de pura voluntad, planeado en susurros mentales durante horas de vigilia. Esperé a la medianoche del tercer día, cuando la casa roncaba bajo el peso del vino y el olvido. Forcé la ventana con una horca robada de la cabecera: el metal cedió con un crujido que sonó como libertad. Y salté al jardín, aterrizando en rosales que me arañaron como dedos vengativos. Corrí descalzo por los olivares, el barro chupándome los pies, el corazón un tambor de guerra. No tenía dinero. Solo la ropa en el cuerpo y una navaja de mi abuelo en el bolsillo, un talismán irónico. Busqué a José como un sabueso, primero en la aljafería, donde el casero me echó con improperios, luego en bares de la periferia, interrogando a borrachos que me miraban con sorna. ¿El moreno flaco? Se fue con un camión a Baeza, diciendo que Jaén apesta a hipócritas. Me soltó un camarero. Y pagué con una sortija que arranqué de mi dedo. La herencia de mi abuelo, ahora combustible para mi rebelión. Lo encontré al amanecer, en una pensión cutre a las afueras de Baeza, un pueblo vecino donde los olivos daban paso a viñedos más indulgentes. Golpeé la puerta hasta que abrió, despeinado y con un ojo morado fresco, oliendo a tabaco y derrota. Juan, murmuró, incrédulo. Y en ese instante, el mundo se recompuso. Nos abrazamos en el umbral, sollozos ahogados contra hombros temblorosos. Y entramos.
cerrando la puerta al pasado. Me contó su odisea, días trabajando de pinche en una taberna. Noches durmiendo en portales. Un intento fallido de robar un autobús para volver por mí. Pensé que te habías rendido. Que elegirías la comodidad. Lo besé para silenciarlo. Mis labios devorando sus dudas. Y en esa cama hundida de la pensión. Nos reclamamos mutuamente con una ternura feroz. Como si el tiempo perdido pudiera recomprarse con caricias. Pero la euforia duró poco, el teléfono de la recepción sonó. Y el dueño gritó: «¡Policía! Buscan a un fugitivo de Jaén». Mi padre había movido hilos, éramos criminales en nuestra propia historia. Huimos de nuevo. Esta vez en un viejo SEAT robado de un estacionamiento. José cuireó el motor con manos expertas. Un truco de su juventud turbia. Condujimos sin rumbo. Por carreteras comarcales donde los cipreses montaban guardia como centinelas mudos. Hablábamos poco. Exhaustos. Pero el silencio era cómplice, compartíamos cigarrillos y miradas que decían: sobreviviremos. Paramos en un mirador sobre el Guadalquivir, donde el río serpenteaba como una vena plateada bajo el sol naciente. Allí, con el viento azotándonos, José me tomó la mano: «Esto es real. Juan. Nosotros lo somos». Asentí. Pero el miedo acechaba. ¿Cuánto duraría antes de que nos alcanzaran? Jaén no olvida, persigue. La carretera se convirtió en nuestra aliada traicionera. Un asfalto agrietado que nos llevaba de pueblo en pueblo. Siempre un paso por delante de las sombras de mi familia. Dormíamos en moteles de mala muerte, donde las sábanas olían a desinfectante rancio y los dueños nos miraban con ojos entrecerrados. Como si olieran el pecado en nuestra cercanía. José conducía la mayor parte del tiempo. Sus nudillos blancos en el volante. Mientras yo vigilaba el retrovisor por patrullas fantasmas. «Vamos a Granada», propuso una noche, mientras devorábamos bocadillos de jamón en un área de descanso. Allí hay gente de todo tipo. ¿Turistas? Artistas. Podríamos perdernos en la Alhambra. Sonaba a paraíso. Pero yo sabía que el paraíso para nosotros era ilusorio, éramos dos hombres marcados por el sur, con acentos andaluces que delataban nuestro origen pecaminoso. En Granada, la ciudad de moriscos y bohemios, encontramos un respiro precario. Alquilamos un ático diminuto en el Albaicín, con vistas a la nieve del Sierra Nevada que brillaba como una promesa lejana. José consiguió trabajo en un taller de motos. Sus manos manchadas de grasa negra que lavaba cada noche en el lavabo compartido. Riendo: «Ahora soy un artista del aceite. Pero de motor. No de olivo». Yo, sin título ni herencia, lavaba platos en un restaurante de tapas, soportando groserías de clientes borrachos que me pellizcaban el culo y bromeaban, con esa cara. «Chico, ¿podrías ser gigoló?». Cada propina era un clavo en el ataúd de mi orgullo. Pero por José. Lo tragaba. Nuestras noches eran oasis, cocinábamos paella improvisada en una cocina minúscula. Bailábamos flamenco torpe al son de una radio vieja. Y nos amábamos en un colchón que crujía como confidencias. «Aquí somos libres», susurraba él, trazando constelaciones en mi espalda con dedos callosos. Pero la libertad tenía grietas, cartas de mi madre llegaban a un apartado postal. Suplicando retorno: «Tu padre está enfermo del corazón. Hijo, vuelve y todo se arreglará». Las quemaba sin leer del todo. El papel ardiendo como mis culpas. Sin embargo, el pasado es un perro que no suelta el hueso.
Una tarde. Mientras José arreglaba una Harley en el taller, entró mi primo Luis, disfrazado de turista con sombrero cordobés y una sonrisa de tiburón. ¿Recordáis Jaén? ¿Chicos? El aceite. Los olivares. Y los secretos. Mi corazón se detuvo, había dado con nosotros por un soplo. Quizás de un jornalero resentido. José lo enfrentó primero. Limpiándose las manos en un trapo sucio, vete. Cabrón. No tienes nada aquí. Luis rió. Sacando un sobre del bolsillo, fotos granuladas de nosotros en el olivar. Besándonos como ladrones en la noche. Vuestro jueguito. Si no volvéis. Las mando a la cooperativa. Al periódico de Jaén. Imagina los titulares: hijo de terrateniente huye con amante proletario. El chantaje era puro veneno andaluz, no mataba. Pero envenenaba. Yo temblaba. Pero José lo empujó contra la pared: publica lo que quieras. Prefiero la ruina a tu hipocresía. Luis se zafó. Escupiendo: sois patéticos. Dos maricones jugando a Romeo y Julieta en Andalucía. Os encontrarán. Y entonces. Adiós sueños. Esa noche. El clímax se gestó en nuestra habitación. Con el albaicín bullendo de vida ajena abajo. Discutimos como nunca, y yo quería pagar. Ceder. Volver a negociar con mi padre, José. Con ojos llameantes. Exigía confrontación. Basta de escondernos. Juan. Somos hombres. No ratas. Diles la verdad: te amo. Y eso no es un crimen. Sus palabras me barrieron como un vendaval, despertando la furia dormida en mí. Recordé las palizas verbales de mi padre. Las miradas de mi madre. El exilio de José por mi culpa. Tienes razón. Admití. La voz ronca de emoción contenida. No más huidas. Volvemos a Jaén. Pero no a suplicar. A pelear. Nos abrazamos entonces. No con pasión, sino con la solidez de dos rocas erosionadas por el tiempo. Listas para rodar colina abajo. Al amanecer. Empacamos lo poco que teníamos: ropa sucia. Una guitarra que José había comprado en un rastro. Mi navaja, y tomamos un autobús de regreso al sur. El Guadalquivir brillando a lo lejos como un río de lágrimas secas. El regreso a Jaén fue un descenso al infierno consciente. Bajamos en la estación. Con el aire familiar oliendo a jazmín y a aceite prensado. Y caminamos de la mano por las calles empedradas del centro, ignorando las miradas que nos taladraban como clavos. La catedral se erguía imponente. Su fachada gótica un recordatorio de juicios pasados. Pero ya no me intimidaba. Mi padre nos esperaba en la finca. Alertado por Luis, la casa era un fortín de silencios hostiles. Con peones fingiendo trabajo en los patios. Entramos sin llamar. José a mi lado como un escudo vivo. Y allí estaba él. En el salón. Pálido pero erguido. Con mi madre a su vera como una estatua de sal. ¿Has vuelto? Bien. El tratamiento en Córdoba te espera. Dijo. Voz de acero. Pero yo no cedí. No. Padre. Vengo a decirte que José es mi vida. No mi vergüenza. Si me desheredas. Que así sea. Prefiero la pobreza contigo que la riqueza solo.
El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj antiguo. Mi madre gimoteó. María jadeó desde la puerta. Pero mi padre. Mi padre se derrumbó en una silla. El rostro surcado de grietas como corteza vieja. Hijo. ¿Qué has hecho? Murmuró. Y en sus ojos vino ira. Sino un abismo de comprensión tardía, quizás él también había guardado secretos en su juventud. José habló entonces. Su voz firme como raíces: Señor Morales. No quiero su tierra ni su dinero. Solo a Juan. Déjenos ir en paz. O Jaén sabrá toda la verdad. Fue el momento pivotal, no puños ni gritos, sino palabras desnudas que expusieron las hipocresías. Mi padre. Derrotado. Asintió apenas, idos. Pero no volváis. Esta casa ya no es vuestra. No hubo abrazos ni perdones, solo un adiós seco. Como el chasquido de una rama rota. Salimos al olivar. El sol poniente tiñendo las hojas de oro. Y por primera vez sentí el peso levantarse. El clímax no había sido explosivo, había sido una exhalación. El aire viciado saliendo de pulmones oprimidos. La expulsión de la finca fue un parto doloroso, pero liberador. Caminamos por los olivares por última vez. José y yo. Con el sol del atardecer derramando luz como aceite bendito sobre las ramas centenarias. Cada paso era un adiós a la tierra que me había parido y me había negado, los surcos donde jugaba de niño. El granero donde soñaba fugas imposibles. El horizonte donde Jaén se fundía con el cielo en una promesa rota. José me apretó la mano. Su palma áspera un ancla en la tormenta emocional. Mira atrás solo una vez. Amor. Luego. Al frente. Obedecí. Y vi la casa recortada contra el crepúsculo. Una silueta de orgullo herido. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de pena, sino de catarsis, había dicho lo indecible. Había elegido el corazón sobre el nombre. Mi padre pagaría su precio en soledades, mi madre. En oraciones vanas, pero yo. Yo había renacido en el fuego de esa confrontación. Nos instalamos en un pueblo cercano. Martos. A las faldas de la sierra. Donde los olivos daban paso a pinares más indulgentes y los vecinos eran menos chismosos. Alquilamos una casita de adobe con un huerto diminuto. Pagada con las propinas ahorradas en Granada y un préstamo de un tío lejano de José que, sorprendentemente, no juzgó. Él volvió al trabajo manual, cortando leña para chimeneas. Reparando tractores viejos. Sus músculos endureciéndose como su resolución. Yo. Despojado de mi estatus. Busqué empleo en una biblioteca municipal. Ordenando tomos polvorientos de Lorca y Machado. Poetas que habían cantado amores prohibidos en esta misma Andalucía. Aquí. Al menos. Las palabras no mienten. Le dije a José una noche. Mientras leíamos a la luz de una vela, la electricidad era un lujo intermitente. Él sonrió. Esa sonrisa que aún me desarmaba, las palabras no. Pero los besos sí hablan verdad. Y hablaban. En la quietud de nuestra cama compartida. Donde el mundo exterior se disolvía en susurros y suspiros. El Uca Otrao no fue idílico, la vida. En su crudeza. Nos cobraba peaje. Mi padre sufrió un infarto semanas después. Un rumor que llegó vía María en una carta temblorosa: vuelve. Juan. Él te perdona en silencio.
No volví, el perdón no se mendiga. Se gana en la ausencia. Escribí una respuesta breve, dile que lo amo. A mi manera. Que cure con el tiempo. Como los olivos tras la poda. José. Por su parte. Lidiaba con demonios propios, pesadillas donde su padre lo ahorcaba de nuevo. Despertando sudado y gritando mi nombre. Lo calmaba con abrazos firmes. Recordándole, estás aquí. Conmigo. No hay cuerdas que nos aten. Poco a poco. La herida cicatrizaba, él empezó a dibujar. Garabateando escenas de olivares con amantes ocultos en lápices robados. Sueños de un futuro donde contáramos nuestra historia sin miedo. Jaén. Desde la distancia. Nos devolvía ecos. Luis. El primo traidor. Perdió su puesto en la cooperativa por deudas de juego, karma andaluz. Afilado como una navaja. Mi madre visitó una vez. En secreto. Trayendo un cesto de aceitunas y ojos enrojecidos, hijo. Tu padre. Cambia. Pregunta por ti en las noches. La abracé. Oliendo a su perfume de lavanda. Y le dije, madre. El juicio social es una cárcel. José me liberó. Ella no entendió del todo. Pero besó mi frente. Un gesto de tregua. José la recibió con cortesía distante. Sirviéndole té en tazas desportilladas. Y en sus ojos vi el perdón no pronunciado. Se fue prometiendo cartas. Y cumplió, misivas llenas de chismes familiares y... Sutilmente. De orgullo reprimido. Eres fuerte. Juan. Como tu abuelo. Que también desafió normas. La curación era lenta. Como el goteo de una fuente mora. Encontramos una comunidad marginal, un grupo de disidentes en Úbeda. Gays y lesbianas que se reunían en un bar clandestino llamado El Olivo Roto. Compartiendo vinos y testimonios. Allí. José habló por primera vez en público, en Jaén. El amor como el nuestro es un fruto amargo. Pero lo exprimimos hasta la última gota. Sus palabras. Pronunciadas con voz quebrada pero firme. Me llenaron de un orgullo feroz. Yo contribuí con lecturas de poemas. Voz temblorosa al principio. Ganando aplausos que sanaban grietas. No éramos héroes, éramos supervivientes. Tejiendo una red de aliados en una tierra que aún nos veía de reojo. El dinero escaseaba, facturas impagas. Inviernos fríos sin leña. Pero el amor compensaba, cenas de migas y morcilla compartidas. Caminatas por la sierra donde planeábamos un futuro con un taller propio. Quizás un hijo adoptado algún día. José pagó su precio en carne propia, una neumonía lo postró en febrero. El frío de martos colándose en sus pulmones debilitados por años de jornales. Lo cuidé día y noche. Cucharadas de caldo y paños húmedos en su frente. Aterrorizado por perderlo. No me dejes. Le supliqué. Y él. Débil pero sonriente. Respondió, nunca. Mi señorito. Somos raíces entrelazadas. Salió adelante. Más fuerte. Y en su recuperación. Forjamos un pacto, no más silencios. Hablábamos de todo, miedos. Deseos. Incluso de envejecer juntos en una casita con vistas al mar. Mi padre. Desde su lecho. Envió un mensajero con un cheque anónimo, para que no paséis frío. No lo cobramos, lo devolvimos con una nota, la calidez viene de dentro.
Él entendió. Quizás, meses después. Una carta llegó, vuestra unión. La respeto. Volved cuando queráis. No volvimos aún, el puente se reconstruía despacio. En esa fase de reconstrucción, el amor se profundizó, volviéndose menos voraz y más constante. Como un río que ya no desborda pero nutre la tierra. Celebramos nuestro primer aniversario en el olivar abandonado de mi infancia. Con una manta y una botella de vino de la cooperativa robado en espíritu. Brindamos por las cicatrices, la suya en el cuello. La mía en el alma. Hemos superado la riqueza. La pobreza. El juicio. Dijo José. Y yo asentí. Besándolo bajo las estrellas que habían sido testigos mudos. Los años en Martos se deslizaron como aceite sobre piedra, lentos al principio. Luego fluidos. Dejando un rastro brillante de rutinas que, milagrosamente, se sentían como victoria. José abrió su taller al fin. Un cobertizo reconvertido en las afueras donde motos roncas y bicicletas oxidadas encontraban segunda vida, bajo sus manos expertas. El olivo mecánico. Lo bautizó. Con un guiño irónico a nuestras raíces compartidas. Y pronto, campesinos de la sierra traían sus vehículos. Charlando con él sobre vendimias y lluvias escasas. Ignorando o fingiendo ignorar la sortija idéntica que llevaba en el dedo anular nuestro voto privado. Sellado en una ceremonia improvisada con amigos del bar El Olivo Roto. Yo ascendí en la biblioteca a encargado. Organizando clubes de lectura donde jóvenes de Jaén debatían sobre identidades fluidas en voz de Goitisolo. Y por las noches. Escribía fragmentos de nuestra historia en un diario que quizás algún día publicaría. No para venganza. Sino para que otros supieran que el amor sobrevive al exilio. La familia se reconectó en hilos frágiles. Mi padre, postrado por otro infarto, pidió vernos en su lecho de muerte 2 años después. Fuimos, José y yo, de la mano por los pasillos de la clínica en Jaén. Enfrentando miradas de enfermeras y parientes lejanos. Él yacía demacrado. Los ojos hundidos como olivares en sequía. Pero al vernos, extendió una mano temblorosa, hijo. Y José. Perdonad a un viejo terco. No fue un perdón grandioso, fue un susurro entrecortado. Seguido de un testamento verbal, la mitad de la finca es tuya. Juan. Adminístrala como quieras. Y el resto. Para causas que ayuden a los invisibles. Murió esa noche. En paz. Y en el funeral una misa solemne en la catedral. María me abrazó abiertamente, bienvenido a casa. Hermano. Mi madre. Viuda pero erguida. Nos regaló un olivo centenario de la finca, plantadlo donde viváis. Que crezca fuerte. Como vuestro amor. Lo hicimos. En el huerto de Martos. Regándolo con agua del Guadalquivir que trajimos en bidones. Un ritual que sellaba heridas. José floreció en la viudez de mi pasado, su confianza. Antes erosionada por la pobreza. Se volvió magnética. Empezó a tallar esculturas de madera, olivares entrelazados con figuras humanas. Besos petrificados en raíces. Vendiéndolas en ferias de Úbeda. Donde turistas bohemios las compraban como talismanes andaluces. Arte de supervivientes. Las llamaba. Y en cada pieza. Yo veía nuestra historia, la densa oscuridad de las ramas. La luz filtrándose en grietas. Yo. Por mi parte. Moderé talleres para jóvenes LGBTQ en la biblioteca.
Contando fragmentos anonimizados de nuestro viaje, en Jaén. El juicio social es un olivo podado mal, duele. Pero ramifica de formas inesperadas. Algunos chicos lloraban. Otros asentían con fuego en los ojos. Y en sus caras veía al Juan de antaño. El que se doblaba en silencio. José asistía a veces. Sentado al fondo. Su presencia un faro silencioso. No todo fue rosa, la vida. Gaigo como el vino de la tierra. Nos salpicaba de espinas. Una sequía azotó la región en el verano del tercer año. Arruinando cultivos y talleres por igual, José perdió clientes. Yo recortes en el presupuesto municipal. Discutimos por tonterías, facturas impagas. Celos fugaces cuando un aprendiz guapo coqueteaba con él. Pero nuestras riñas eran catárticas. Terminando en risas y reconciliaciones en la cama. Donde el cuerpo recordaba lo que la mente olvidaba. Somos como el aceite, prensados. Pero más puros después. Bromeaba él. Y yo reía. Besando sus cicatrices. El deán de nuestra historia se extendió como raíces subterráneas. Jaén cambió sutilmente, un artículo en el Ideal local sobre amores rurales, citó anónimamente nuestra fuga. Inspirando confesiones en bares y misas. Mi madre. Ahora abuela postiza. Visitaba con bizcochos y nietos imaginarios cuando tengáis hijos. Juan. Contad con mi ayuda. José y yo soñábamos con adopción. Navegando burocracias que aún miraban de reojo. Pero persistiendo. Una noche. Sentados en el porche de nuestra casita. Con el olivo plantado creciendo tieso y el cielo estrellado sobre la sierra. Él me tomó la mano, valió la pena. ¿Juan? Todo el dolor. Lo miré. Su rostro iluminado por la luna. Arrugas finas de risas compartidas. Y respondí, cada lágrima fue semilla. Mira lo que hemos cosechado. No era un final, era un comienzo perpetuo. En una tierra que, al fin, nos dejaba ser. Y si alguien pregunta por el precio del amor en Jaén, diré, no se paga con oro, sino con valor. ¿Morirías por un beso que te salva? Yo sí. Y vivo para contarlo.